Hello mayam ay ngasidi mayang yofamda akoi nupisingi obi yamna kannagadaba video puraga laksari ado kai matang ni hairagadi miyam akoi gi nupi punama se sam phajaba yamna pami natra amka hainadrane samna nupi gi leiteng ni kaina da sam phajaba sumaina macha taana ka taba se phaje nupi punama pam nei natrane ado sam phajaba haksangi complexion nanba asigumba se nupi punama pam nei natra ado sakphana yam phajara su ko sam phajara sak phajaba do value leitaba ka aduna samji hana phajahanbe mathau taiba aduna mayam akoina samji tang phajanabagi damakta dukan da chatlaga atang products sing je leiraga sijini aba samji ta phajakhraga loire aina aduna products sing duna dum sijinaraga akogi samje phagat hanbadi tokina hena dum damage ohelaba samje yamna phajaramba samdo dum dikshan gidana kela yamna liksalaga samje phagat hanbada ngamdiaba aduna de akhoi de khangpon ta ba dukan da hoji kan se dukan da ka leiba samgi khangde skin gi khangde poche yamba se chemical loini yauri ni aba aduna mayam aina sipuna mak se yang salaga ko ai gi samje kai maram gi kelino ai gi skin ji su noma gi akhogi hakachaba dumaina tauba adugumba oire ba adugoi do aina munna yeng aina khalla ba ko ai gi samji bu kai no ai bo hana sumai tom da bane gi samje kai kino sudam kelise na adum khanjala ga mayam aina adu yamna kanaba product ama sijinaba hawreba adugi matungdagi kogluraga sam yam kenbada adugi do oidreba hojine sumaina yamna soft oina tabado adumaina oireba aduna ina dum mayam da su asigi product se share tawningba ado kai product oidoina haida mayam asida laireba nature soul gi product aloe vera powder ne bako asigi se aloe vera haisida bu mayam samta sunate skin da su taine akoi hakachaba karigumba adugumba mafam da su dum tairaga aloe vera sidi yam phaidana ko aloe vera hona ba kambu gi di adum khangam gani abako aloe vera ta pack thidoga mai daga sumaina ka naladi skin ga do da phada thokone abako adogi akoi gi luprau leiba khopa dandruff kari da su asigi aloe vera se adum sumaina takna kona tawraga dum phabane jumda hunadaba kangbugi dum asigi aloe vera powder se asisina dum sijinayaba ko nature soul company gina ba sigi se kaisumta asina side effect oi roi chemical amta yaudra product ne ba sigi se aloe vera powder siga rose water siga asigi se punna lakoni price yam thina hongmane yam tangdu oidaba ne koi mi pamana leiba ngamgani aba ma ki price yam hongmani mayam adoi si kamaina sijinaga na adoi huji miyam da share to ke ki bon si da aina aloe vera gi powder se asigi spoon je manga ka hape spoon ji zu leirakpa matamda free da hapakpani box manungda dum yaurakpani adugagi asigi rose water si zu hapsandoini ahanbada aina ising khara hapaga sumaina noire adugagi aina rose water si zu khara haijalle ado mayam aloe vera powder se kangmanina ne khang laubani ising ne tawbada khatang ni nungai tabne aduma pudum tapna noiraga ne adum pharakpani kaisum problem oidamni dum nungai bane ba ko aidi dum yabane ba ado mayam asigi se apply torobagi matungda akoi khutta machu sangna lehauba ko pa adu ma kaisum leitamne chemical yawa pochi oraga di khutta color tona lehauba adu oiduine ba lehauduine ba do asidi pura chemical yaudamni na asidi pura aloe vera do powder saraga pirakpani na ne asi khutta kaisum ta color topa khopa kaisum taudamni aloe vera gi powder do sumaina noire fazana asi sumaina oidoini ko asigi mawongdo oidoini yamna su hena kungoidaba yamna su henjana kungdaba yamna su charang laudaba chap charaba mawongni si sumaina oigadaba ko ado huji asigi se apply torani samda mayam ai taiba hogale sumaina samje samreng khaidoga adugagi asigi brush sina dum khara taina ahamba tairame abako adagi agi kaina sanjer atumba sina sumaina phakto taina khara torame adagi ai dum brush sina taiba se nungai tabadagi ai khutna dum sijina ba haureba to khutna sijina raga khutam machu tokani habasu machu di totabne aduido ai dum mayam da hore share dum toroke abako adagi mayam aina samse ko samathakta tairaga di kaidawni ambadadi samakhongji mathau taidana ko samkhong faragani aba sam ati se pharak to se ko haidi maru do faragani aba maki masa longthurok to do aduna sam makhong se asigi se hana phajana taira ba ina ne adagi asi ya taira bai matung da sune sam akoi lawai se ingmani yam thina nungai bani ko mayam ana ai khajik tang bu makhong se ama bau khajik tang bu thadok tam ne makhong se loina thungan bani ai gi mitna uba ngai gi loin thungan bani do ninglon da de thungan ba ngamdre ko adagi samje sumaina mathaka gi thi khara dum tai
ꯇꯩꯔꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯩꯗ ꯌꯥꯗꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯇꯩꯔꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤ ꯇꯩꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯝꯁꯦ ꯁꯃꯨꯟ ꯇꯥꯁꯟꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯩꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯆꯨ ꯁꯪꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯀꯩꯁꯨꯝꯇ ꯇꯧꯗꯕꯅꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯩꯁꯨꯝꯇ ꯇꯣꯠꯍꯧꯗꯕꯅꯦꯕ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯑꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯝ ꯂꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯖꯅ ꯀꯪꯉꯀꯥꯟꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯝ ꯂꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯝꯁꯦ ꯂꯧꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯀꯣꯛ ꯂꯨꯔꯛꯄꯒꯤꯅꯦ ꯁꯝ ꯂꯧꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯗꯨꯏꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯗꯛꯁꯦ ꯀꯦꯃꯤꯀꯦꯜ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯗꯛꯅꯦꯕꯀꯣ ꯏꯁꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯩ ꯈꯪꯉꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯗꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯗꯤꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯞꯆꯔꯝꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯁꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯝꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯁꯝꯒ ꯑꯝꯇ ꯀꯦꯟꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯒꯦ